warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul isyrun. An Hatim Al-Asam, dari Hatim Al-Asam rahimahullahu ta'ala. Ka'dinto bâdâ dhâdhâbun dari ulama asmana Hatim Al-Asam. Èjhujhulugi Al-Asam, orèng sè popok, polana bisa nyimpen aibbhâ tatangghâna èangka' dhâddhi wali. Dhâddhi, sèttong bâkto dhimèn bâdâ orèng binè' bâng-obângè, karna manabi kèyaè lambâ' adhâghâng. Dhâddhi, neng è pasarra Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ghâdhuwân pasar, teppa'na dhâddhi khalifah. Ka'dinto manabi sè anu, sè ta' tao ngajhi, ta' oja dhâghâng. Dhâddhi, ècegghâ, èlarang sareng Sayyidina Umar orèng sè budhu kaangghuy adhâghâng. Karna manabi orèng budhu adhâghâng, ka'dinto bâdâ masalah buru ngajhiyâ. Dhâddhi, jhâman dhimèn sè adhâghâng lakar anu, ustadda, kèyaèna lambâ'. Abu Hanifah ka'dinto kan dhâghângan, dhâghângnga rambing, dhâghângnga kaèn. Hatim Al-Asam andi' toko. Sèttong bâkto bâdâ orèng binè' bâng-obângè, akento'. Karna ajâgâ parasa'anna orèng binè' sè akento' ghellâ', Hatim Al-Asam ka'dinto pok-makopok. Dhâddhi, kapan akento' sè binè', ka'dinto langsung sèyal, potè ollè. Akhèrra pas Hatim adhâbu, "Paranyè'è, anu, mon acaca kaulâ ta' patè ngèdhing." Dhâddhi bisa ngarghâi orèng. Akhèrra èangka' dhâddhi wali. Manabi mangkèn karna anu, bâdâ orèng akento', sapa, è? Tapè mangkèn, kapan abâli ka jhâmanna Sayyidina Umar, mangkèn nandhina kèyaè adhâghâng dhâddhi fitnah. Èkoca' anu, ponapa lebur ka dhimèn. Dhâddhi ghâghârrâ kèyaè dhâddhi tokang nyarè dalil. Orèng awam ka'dinto sè adhâghâng, kapan bâdâ masalah, atanya ka kèyaèna, Pak, jâ. Dhâddhi jhâmanna tabâlik. Karna kapan kèyaè adhâghâng, ka'dinto mastè fitnana rajâ. Sè koca' lebur ka dhunnya, koca' ponapa, padahal akhèrat ka'dinto ta' bisa èkennèng manabi ta' lebur ka dhunnya. Dhâddhi orèng bisa ngollè akhèrat, ka'dinto anu, ponapa, orèng sè bisa ngartè ka urusanna dhunnya. Hadis-hadis Ghustè Kanjeng Nabi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bânnè èlarang abâ' kodhu abina dhunnya, bhunten, tapè kodhu ngala' bâgiyân è antarana dhunnya bân akhèrat, padâ imbang. Akhèrat èkaleburi, dhunnyana èkaleburi. Karna jhâlân kaangghuy nojjhu ka akhèrat, ka'dinto kodhu dhâri dhunnya. Dhâbuna Hatim Al-Asam, "Al-ijlatu dhinèng kabhuru, minas syaitoni panèka termasuk sèfatta sètan, otabâ timbul dhâri sètan. Illa fi khamsi mawadi'a, angèng è dhâlem lèma' sabânnya'na parkara." Dhân kaulâ bân ajunan dhâddhi manossa, ka'dinto mastè andi' sèfat kabhuru. Ta' bisa mèkkèr. Karna manabi neng Al-Qur'an, "Khuliqal insanu min ajal." Manossa ka'dinto ècèpta dhâri sèfat kabhuru, la. Mastè andi' kabhuru marèya, kabhuru renta'a. Èngghi èfèkkèr neng è budi mastè bâdâ kasta. Dhâddhi lakar kasta ècèpta'aghi karna manossa andi' sèfat kabhuru. Sèfat kabhuru ka'dinto lakar, anu, jhi'-bâjhi'ânna aghâma, kecuali neng è dhâlem lèma' parkara. Fa innaha, saongghuna kabhuru neng è kennengngan lèlèma', min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, panèka termasuk dhâri sonnat-sonnatta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, it'amud dhaifi, nyatana makanè tamoy. Bima kalabân bhârâng la yatakallafu sè ta' abebbani ponapa bhârâng indal mudhifi dâ' ka tuan rumana. Idza nazala bilâ namoy pasèra tamoy ghellâ' fi manzilihi neng è bengkona mudhif. Dhâddhi termasuk sonnat makabhuru, ka'dinto kapan abâ' andi' tamoy, dhuli anu, èangka'è kopi, dhuli ponapa èdhâ'âri sabellunna ghubâ. Karna kadhâng bâ'-abâ'ân mèlè. Dhilâ teppa' ka orèng sè èkabâji' abâ'. Ka'dinto kopi ta' dhuli kalowar. Dhina ma' tombuk dulu. Ta' dhuli kangka'è. Jhâjhân ta' dhuli pakalowar. Kapan sè la tobuk-tobuk, lesso buru èberri' jhâjhân. Mungkin ollè ta' patè bânnya' lowang. Padahal tamoy ka'dinto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man at'ama akhahul muslima syahwatahu harramallahu ta'ala 'alan nari." Orèng sè makanè tarètanna sè muslim, makanè nengngè kencengnga, la. Dhâddhi, misalla bâdâ tamoy sè kasokan kattè, yang kattè. Dhâddhi, lekka' abâ' ampon karè ngèbâ kopi, pas tamoy yang ghun anu attè, èobâ ka attè. Sè kasokan ka kopi, yang ka'è kopi. Manabi sè kasokan jhuko' kerrèng, lakar yang ka'è jhuko' kerrèng, lakar sesuai sellerana tamoy. Maka Allah ngarammaghi bhâdhânna orèng ghellâ' kaangghuy maso' naraka. Ghuna karna molja'aghi tamoy. Nabi Ibrahim kan masyhur èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dhâddhi Al-Khalil, dhâddhi kakasèna Allah. Bânnè polana ibadana sè ahli tauhid, bhunten. Bânnè polana lebur sè nyarè Pangèran, sè lebur, apa nama, mujahadah, bhunten. Tapè karna Nabi Ibrahim kapan adhâ'ârâ mastè ngonjhâng tatangghâna. Dhâddhi sè adhâ'ârâ nyarè tatangghâ. Mon adhâ'âr kadhibi'ân ta' bisa. Dhâddhi bâ'-abâ'ân sara. Wah, sè tatangghâ bâdâ orèng bâi teppa' ngompa' ta' nyaot ya Allah. Dhâddhi abâlâ kan, kabâlâ mandi gua. Ongghuna bâdâ è dâpor. Ka'dinto anu, sè kodhu bâlâkka' abâ' nèroè sèfat kaburu. Man at'ama akhahu. Wa an Abdillah bin Amru bin As radhiyallahu anhuma. Bân kariwayat dhâri Abdullah bin Amru bin As. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi, qala, panèka adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi. Man, dhinèng pasèra orèng, at'ama, panèka lamon makanè pasèra orèng, akhahu, dâ' tarètanna orèng, minal khubzi, dhâri roti. Hatta yusybi'a, saèngghâ kennyang. Hatta yusybi'a, saèngghâ kennyang pasèra orèng, hu, dâ' ka roti. Wa saqa, bân ngènomè pasèra orèng, hu, dâ' ka orèng ghellâ', minal ma'i, dhâri aèng. Hatta yurwiyahu, saèngghâ marè dhoka' pasèra orèng ghellâ'. Ba'uda, maka jhâu pasèra orèng, minan nari, dhâri naraka, sab'a khanadiqa, kalabân pèttong hindak. Kullu hindakin, dhinèng bân-sabbhân hindak, masiratu sab'ami'ati amin, panèka parjhâlânan 700 taon. Dhâddhi, ghuna ngangka'è tamoy roti, lastarè ka'dinto pas èberri' aèng. Dhâddhi, èangka'è roti sampè' kennyang, lastarè ka'dinto pas èberri' aèng, maka abâ' èpajhâu dhâri naraka ajârâ' 700 taon. Jhâu. Dhâddhi, apoyana naraka, andhina misalla èsabâ' ka naraka. Ka'dinto bâdâ neng è kennengngan sè nga'-anga' koko. Karna apoya ta' nyeddhi. Dhâddhi apoya ta' nyeddhi. Dhimèn masyhur bâdâ carèta. Orèng arebbhâ dhâghing ka orèng lapar, ka orèng ngemmès. Arebbhâ dhâghing ka orèng ngemmès, pas pernah nopoè oraddhâ orèng sè abhângkang. Bâdâ orèng abhângkang ètopoè ngangghuy rambi. Ternyata kapan dâpa' ka akhèrat, dâpa' orèng ka'dinto orèng jhubâ' maso' naraka. Dâpa' ka naraka, andi' panangkessa apoy naraka kapan ajhilâdhâ abâ'na, sè kanan negghu' dhâghing, sè kajâr negghu' serbin, negghu' totobbhâ oraddhâ orèng. Dhâddhi kapan apoy nyandher, èteddhuk ngangghuy dhâghing sè makanè orèng laèn. Pas kapan nyandher polè ngangghuy sè kajâr ngangghuy serbin. Akhirnya ta' èseddhingan, ta' èseddhing apoy naraka. Nè'matta ponapa bâ'-abâ'ân makanè tamoy. Èpangghi cerrè'na abâ'. Ka'dinto anu, ponapa, muhasabah. Ngacaè abâ' dhibi', kèr-mèkkèr. Kadhâng tamoy sè la sajjhâm, lastarèna èangka'è kopi, pas sajjhâm, ka'dinto ghi' anu, ta' kalowar, tadâ' dhâ'ârân kalowar. Dhâddhi lekka' ghuna jhuko' bujâ mènnya', pakalowar bâdâna. Karna kawâjibhânna ponapa sonnadda makanè bânnè bhârâng sè patot menurut tèngka. Tapè sè ta' maberrâ' ka tuan rumah. Dhâddhi abâ' andi' jhuko' kerrèng bân ghângan, èngghi pakalowar jhuko' kerrèng bân ghângan. Kadhâng kan, "Wah, dina ra, ollè lekkas ngonè terros apakanè." Ongghâna kan abâ' korang onèng ka ghânjhârânna. Dhâddhi padahal ghânjhârânna rajâ. Mala neng hadis laèn, tamoy ka'dinto kapan ghubâr, abhâkta dhusana tuan rumah. Dhâddhi abâ' andi' tamoy, dhusana abâ' èghibâ molè bân tuan rumah dhâddhi berkat. Kapan dâpa' ka jhâlân, dhusa sè èghibâ ghellâ' èkala' bân malaèkat. Sènga' anu neng è jhâlân neng èco' malaèkat, dhusana tuan rumah. Pas tamoyya ghellâ' ètambâi ghânjhârân sareng Allah karna nyambung silaturahmi. Akhirnya padâ sobung dhusana, gitu. Orèng sè namoy, orèng sè dhâddhi tuan rumah, ka'dinto padâ sobung dhusana. Sè kapèng duwâ', wa tajhizul mayyiti, bân madhuliyân aladhin mayyit. Bil ghusli, kalabân ngadusi, wa takfini, bân kalabân mondhuk, wa sholati alaihi, bân kalabân mabhâjângaghi, wa dafni, bân abhendhem. Idza mata, bilâ matè ponapa mayyit, yaqinan, kalabân yakin. Dhâddhi, termasuk sonnadda Ghustè Kanjeng Nabi, mayyit ka'dinto èpadhuliyân. Èpadhuliyân, èpandi'i, pas èbhundhu', èbhâjângaghi, pas èbhendhem. Karna mayyit sè èpadhuliyân, mandi'i mayyit èpadhuliyân, lekka' ta' osa ngantos ana'na sè bâdâ è Jakarta, misalnya. Ka'dinto ta' malekkas bâu mayyit. Dhâddhi, èpadhuliyân, èpandi'i, pas èbhendhem, ka'dinto ta' dhuli bâu. Manabi ghi' èantossaghi sampè' 2 arè, bâu kaadâ'. Sabellunna èbhendhem bâu kaadâ'. Berrâ' ka mayyit. Karna mayyit ongghuna kabhuru dâpa'a ka kobhurân. Dhâddhi, jhâ' sakènga bisa ghuli ro kapan matè, ka'dinto terro berka'a dhibi' ka kobhurân. Karna bertengngan kabbhi. Ka'dinto anu, carèta neng tatangghâ. Kè Jalil bârâna, bârâna Nèk Nong. Nèk Nong mè' saktè kèya. Dhân ghulâ ècarètaè rajina. Nyi Sa'diyah. Nyi Sa'diyah kan lakar ahli lebur maos Al-Qur'an, lebur sholat sonnat. Kapan ressaèpon lastarèna pènto', rabu Kè Jalil ka Nyi Sa'diyah. Pas adhâbu, "Engko' sè bherteng dhâri bengko sampè' ghân masjid." Kan èsalattaghi masjid. Kapan marè dhâri masjid nyosong, adâ'na sakè'na matè. Dhâddhi sakè'na matè lakar bherteng parana, tapè manabi orèng bhâghus ta' abit. Kadhâng èlang neng è kobhurân, kadhâng èlang neng è masjid. Dhâddhi jhâ' sakènga rèng seppona abâ' otabâ tarètan èpadhuliyân, kan lekkas, anu, lekkas marè sakè'na. Sakè'na mayyiddhâ ka'dinto lekkas marè. Tapè kadhâng nyantossaghi, kan, nyantossaghi si rowa, si rowa. Qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "Inna awwala ma yujazal mu'minu ba'da mautihi ay yughfara li jami'i man tabi'a janazatahu." Saongghuna lu-ghâlluna orèng sè èghânjhâr. Saongghuna lu-ghâlluna bhârâng yujaza sè èbâles al-mu'minu pasèra orèng mu'min ba'da mautihi samarèna matèna orèng mu'min. Ay yughfara panèka èsapora li jami'i man dâ' ka sakabbhiyânna orèng taba'a sè noro' pasèra orèng janazatahu dâ' ka janazata orèng. Ka'dinto termasuk ghânjhârânna noro' mayyit ka kobhurân. Noro' mèkol otabâ noro' neng è budiyânna. Dhâddhi, kapan abâ' noro' ngèrèng mayyit, meskipun tatangghâ sè jhubâ' otabâ sè bhâghus, ka'dinto ollè ghânjhârân kaadâ', ètèmbhâng sè ghuna mabhâjângaghi malolo. Tapè dhâddhi modur ka abâ', karna kadhâng bhâjâng janazah kalowar, arè bhâjâng alako polè. Dhâddhi ta' noro' ka kobhurân. Padahal ghânjhârân sè rajâ ka kobhurân. Lebbi-lebbi manabi anu, manabi orèng ghellâ' lakar orèng soleh. Ka'dinto anu hadis ya. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza matar rajulu min ahlil jannah." Bilâ matè pasèra orèng lakè' dhâri ahli sowarghâ, istahya maka todus Allahu pasèra Allah Ta'ala. Ay yu'adziba dâ' iyâ nyèksa pasèra Allah man dâ' orèng hamala sè mèkol pasèra orèng hu dâ' ka janazah ghellâ'. Wa man tabi'a, wa man bân orèng tabi'a sè noro' bunte' pasèra orèng hu dâ' ka janazah, wa man bân orèng shalla sè mabhâjângaghi pasèra orèng alaihi atas janazah. Kapan orèng ghellâ' orèng bhâghus, dhâddhi orèng soleh, lekka' ta' kèyaè, tapè ahli ibadah, pas èpangghi sèdhâna lakar bhâghus, ka'dinto kapan abâ' noro' mèkol, otabâ noro' neng è budiyânna, otabâ mabhâjângaghi, ka'dinto Allah todus sè nyèksa'a, paghi' neng è akhèrat, anu, Allah sè nyèksa'a orèng ghellâ' todus. Makana ghâbây anu, ghâbây adat kapan bâdâ tatangghâ sèdhâ, noro' kabbhi. Mandhâna lebur. Karena jhughân anu, dhâddhi saksè. Abâ' nolongè tatangghâ sè sobung omor kalabân noro' ka kobhurân. Karena kapan bânnya' sè noro', ka'dinto anu, malaèkat Mungkar Nakir ro bâk tako' kèya sè atanya nyèksa'a. Karena berarti wara kapan bânnya', berarti orèng bhâghus. Dhâddhi bâk anu, bâk dhâdhâp kèya sè atanya. Cè' sakèngnga bisa mellèr ka dâlem kobhurân. Wah, kan tanya'aghi man rabbuka, bâ, ta' tao malaèkat, cè' sè noro' bânnya'. Mungkin akan kerja sama. Karena dhimèn bâdâ orèng matè, bâdâ orèng noro' nangès neng è budiyânna kaduwâ. Dhâddhi duwâ'ân nangès padahal è bâjâ. Ka'dinto salamet dâri sèksa kobhur. Karena endâ' alabân ka malaèkat. Bâ, malaèkat, "Jhâ' kaulâ kok sè tanya-tanya kèya bârâmma. Kaulâ orèng bhâghus. Ghâra, duwâ'ân, ta' marè ghân sè nangès è attasan." Padahal ollè ongkosan. Ngongkos orèng kaangghuy nangès ketika matè. Nangès ongghu. Kè Matawi la nangès. Apa? Kè Matawi Jakarta. Anjing, ero, Pak, pintar. Lakar menceta. Ongkos. Sè noro', anu, noro' ka kobhurân, tapi èberri' pèssè 500. Ghân noro', ta' bisa nangès. Ongghuna bâk anu, lakar bâk mirip. Karena Kristen kan dâri anu, Injil kèya, dâri kitab Samawi. Ajhârânna neng è kabhâghusânna bâk para'-para' padâ. Kecuali ghuna Kristen sè tandhâ' ka Nabi Muhammad. Dhâddhi ajhârânna aghâma mirip-mirip sadhâjâ, manabi aghâma sè dâri langngè'. Neng è urusan ponapa, è urusan kabhâghusân, urusan tèngka. Dhâddhi kapan bâdâ nyaksè'è, lakar neng è kayakinanna, lakar dhâddhi orèng bhâghus ongghu. Dhâddhi parlo lakar la ka orèng jhubâ' sakalè èsaksè'è bhâghus. Ongghuna salèng nolong. Karena orèng mukmin ka'dinto kan syafi'un musyaffa', bisa salèng anyafa'at. Dhâddhi padâ bisa salèng bhânto neng è dhunnya sampè' ka akhèrat. Abâ' orèng jhubâ', tapè neng è dhunnya lebur ka tatangghâ sè ta' mampu. Ka'dinto dhâggi' neng è akhèrat èbhânto bân tatangghâ sè ta' mampu. Bisa salèng tolong dâri kanca ka kanca. Mangkana pakon mabânnya' kanca orèng bhâghus. Dhâddhi ta' kodhuna kèyaè, ta' kodhuna ustad. Sè penting bâdâ kèyaè, anu, orèng seppo atabâ na'-kana' ngodâ sè hoso', ka'dinto kakanca, akrabi. Èakrabi pola dhâggi' abâ' èajhâk ka sowarghâ. Karena bisa salèng nolong. Nyamanna dhâddhi orèng mukmin. Karè duwâ'ân ghâllu. Karè tello'an bersambung. Moga-moga manfaat, ya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.